Bueno, tenemos un RAM, Dodge Ram 2014. Al parecer tiene un problema con fallos de cilindro. El cliente se queja de que tiene problemas de inestabilidad. Parece que ya lo ha tenido. Bueno, este carro en sí viene de otro, pues del país vecino, viene de Estados Unidos, de la ciudad de Tucson. Parece que los camaradas ahí no le han atinado a cuál es el problema. Según me cuenta el cliente, que el carro presenta problemas de fallo de inyectores, que parece que son los inyectores el problema. Pues vamos a ver si es cierto. Vamos a usar el escáner para ver qué es lo que arroja. ¿Qué es lo que arroja? Ya tenemos abierto switch. Vamos a entrar a Dodge y vamos a ver qué es lo que arroja el equipo. Vamos a ver si damos con el problema. Se está cayendo esto, ¿verdad? Vamos a hacer una pausa y ahorita seguimos. Seguimos con el problema del RAM. ¿No? 2014, RAM 1500, motor 5.7, 8 cilindros, gasolina. Ok. Nos vamos a ir directamente a la computadora de motor, pues porque ahí está el problema. El problema está ahí. Mira, circuito de inyector de combustible abierto, número 7. Circuito de inyector de combustible 5 abierto. Muy bien. Está almacenado. El P0300 está pendiente. Entonces lo que vamos a hacer es ver. Vamos a ver si es cierto. Vamos a ver si es cierto que es el número 5 y el número 7 los que están fallando. Vamos a ver si es cierto. Vamos a ver si es cierto. Aquí está. Bueno, al parecer está fallando el número 7. El cilindro número 7, número 5 se encuentra, pues al parecer, en perfecto estado. ¿Sí? Bueno, vamos a ir enfrente. Vamos a ir ahí enfrente a hacerle una prueba. Ya tenemos la punta lógica. Ya lista. Vamos a ver. Pues este es el número 7.
hay. Ahí está, señores, el problema. Vean. Vean el problema. Y vean dónde falla el carro cuando manipulo el arnés. Está ese problema. Es el conector dañado. Ok, vamos a buscar un conector. Vamos a buscar un conector. Creo que debo de tener ahí. Vamos a arreglar ese problemita y vamos a seguirle buscando. Ahorita volvemos. Conseguimos el conector. Aquí está. Vamos a arreglar el cableado, lo vamos a soldar para que ya quede listo, para que ya quede el fregadazo. Los conectores son una chulada porque quedan herméticos. Sellan y al mismo tiempo soldan, traen un aro de estaño y al mismo tiempo soldan el cable y queda sellado para futuro, para agua, que no se vaya a oxidar. Queda muy bien. Yo lo uso mucho para estos casos y queda una hermosura. Queda muy bien. Entonces ahorita vamos a probar a ver si se va esa falla. Vamos a ver si se va esta falla. Ahí está. Ahí están los dos soldaditos ya sellados. Vamos a echar a andar el vehículo a ver qué hace. Bueno, seguimos. Vamos a borrar estos códigos. Vamos a borrar todos estos códigos. Ya arreglamos allá. Vamos a borrar. Ok, se borró con éxito. Funciones especiales. Vamos a borrar todas las memorias adaptativas. A ver si establecer memoria. Ok, toda la memoria adaptable. Toda la memoria adaptable. Ok, vamos a ciclar la llave. Vamos a prender. Y hay que irnos a ver qué cilindro está fallando. Vamos a ver si sigue con la misma falla. Vamos a ver si sigue con la misma falla. Bueno, ahorita no está fallando. Ahorita no está fallando. Al parecer no está fallando. Se le siente un fallito, pero no lo alcanza a registrar la computadora. Okay. Vamos a revisar códigos.
Vamos a revisar códigos. A ver qué es lo que se está poniendo aquí. Circuito del inyector de combustible 7 abierto. Okiroki. Me dice que sigue estando abierto. Vámonos enfrente. Vamos a apagar el aire. Vámonos enfrente. Vamos a apagar el carro. Lo volvemos a prender para que se apague el abanico. Y vamos a ver qué pasa. A ver. Debe de haber. Aquí hay un pulso. Aquí hay otro pulso. Lo que no hay son 12 voltios. Eso es lo que no tiene el inyector. 12 voltios. Ok. Vamos a ver por qué no tiene 12 voltios. Vamos a ver de dónde salen esos 12 voltios. Vamos a ver de dónde salen esos 12 voltios. Porque no tiene 12 voltios. Bueno, seguimos con el problema del RAM. No sé si se dieron cuenta que aquí no pulsaba. Pulsaba. Pasaba el pulso aquí. Se supone que este es corriente. Este es el pulso. Quiero que vean algo. No llega el pulso. Aquí está el problema. Miren. Aquí está reventado. Está quebrado. ¿Se fijan? Está quebrado el forro. Está agarrado con casi nada. Entonces aquí hay un problema. Aquí hay un problema. Lo que vamos a hacer es trozar aquí para reparar. Ahorita volvemos. Ahí está. Vean cómo trozó. Estaba reventado por dentro. Vamos a arreglar este cable y ahorita vamos a volver. Bueno, vamos a soldar el cable malo. Le vamos a poner tantita estaño. Vamos a ponerle tantito estaño para que se pegue, bien. Un buen trabajo. Vamos a ver si sale bien la toma. Okay. Ahí está. Parece que ahí
Se mira. Y se alcanza a ver. Está soldado. Ahí se alcanza a ver. ¿No? Ahora vamos a aislarlo. Lo vamos a aislar y vamos a probar a ver qué pasa. Buenos días. Ayer no terminé de grabar, pero siguieron saliendo problemas. El conector ese de la bobina, el conector del inyector número 5 y el número 3 que está por aquí escondido, y esos siguieron dando problemas, pero se arregló el problema. Se arreglaron los conectores, se le hicieron unos trabajos ahí. Aquí se alcanza a ver el conector. El conector del inyector número 3. Se hizo la reparación correspondiente y pues ahorita estamos para probar el carro. Vamos a salir a probarlo, a ver cómo se va a comportar. Ahorita seguimos con el video. Vamos a hacer otro video donde ya lo vamos probando, a ver si regresan los problemas de fallos de encendido. Bueno, seguimos con el Ram 2014. Al parecer pues ya quedó solucionado el problema de fallos de cilindro, de inyectores, de bobinas. Aquí viene ahorita, como se pueden ver, viene el chip apagado, no ha regresado. Vamos a darle una vuelta. Lo vamos a meter por terracería para que vibre el cableado. Yo ya lo venía con la mano y no ha hecho fallas, pero vamos a ver si ya ha prendido el vehículo andando, da algún problema, otro problema relacionado con lo mismo. Vamos a ver. Al parecer viene todo bien. Vamos a poner el cinturón para que deje de avisar la seguridad esta del carro. Bueno, ahí está. Al parecer viene bien, hasta ahorita viene bien. Tenemos por un camino de terracería. Me decía él que nomás lo metía a terracería y el carro empezaba con fallas. Empezaba con problemitas así. Entonces pues todo indica que esto parece que quedó. Bueno, pues yo creo que aquí cortamos el video. Si lo voy a seguir probando, si sigue de dar un problema o algo, pues hacemos otro videito a ver qué pasa.